Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕззау зиан ӕрцыдис Ирыстоны дзыллӕйыл. Ирон литературӕйы патриарх Джусойты Нафийӕн абон фӕстаг хӕрзбон загътой Цӕгат Ирыстоны. Нӕ республикӕйы иумиаг оперативон уавӕр сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл президентӕн хыгъд радтой тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ. Не мбӕстӕгты уарзондӕр улӕфӕн бынат найыны сезонмӕ цӕттӕ цӕуы горӕты цад. Дзӕуджыхъӕуы ӕмбӕстагон панихидӕ хӕрзбон загътой зынгӕ ирон ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Джуссойты Нафийӕн. Ирон адӕмы аккаг фырттӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны дзыллӕ, хицауады уӕнгтӕ, интеллигенцийы студенттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Нафийы бирӕнымӕц коллегӕтӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Хӕрзбон зӕгъыны церемонийы уыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Нафи уыд Ирыстоны кадджындӕр фырттӕй сӕ иу, ӕмӕ йӕ амӕлӕтыл хъынцъым кӕнынц не мбӕстӕгтӕ. Абон Нафийы мӕрдон буар Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрластой йӕ райгуырӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Хъынцъым кӕны ӕгас Иры дзыллӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн стыр ахуыргонд ирон литературӕйы патриарх Джуссойты Нафи. Кӕд абон Нафийы тыххӕй дзурын бахъуыд ивгъуыд афоны, уӕддӕр мах сӕрыстыр стӕм, ахӕм адӕймагимӕ иу рӕстӕджы кӕй цардыстӕм. Нафийы рухс ном никуы ферох уыдзӕнис ирон адӕмӕй. Адӕмон фыссӕг, стыр ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, зондджын ӕмӕ куырыхон хистӕр, йӕ адӕм аккаг фырт, ахӕмӕй зыдтой ӕмӕ ахӕмӕй сӕ зӕрдыл дардзысты нӕ адӕм, Нафийы. Уый амардӕй ирон дзыллӕйыл ӕрцыд уӕззау зиан. Хъынцъым кӕнынц Ирыстоны дыууӕ хай дӕр: ахуыргӕндтӕ, интеллигенци, студенттӕ, ӕппӕт адӕм. Мӕсӕлӕйы ныхӕстӕ хъуысынц Турчы, Европӕйы, Америчы цӕрӕг ирон адӕмӕй. Стыр зиан ӕрцыдис ирон ӕхсӕнадыл, ирон культурӕйыл, ирон зонадыл, афтӕ куы зӕгъӕм комкоммӕ, уӕд Нафийы хуызӕн лӕгтӕ, Нафийы хуызӕн ахуыртӕ Ирыстоны стӕм сты. Уӕлдайдӕр та хӕххон мӕгуыр ныййарджытӕй рацӕугӕ, хӕххон мӕгуыр хъӕуӕй рацӕугӕ лӕппу кӕйӕнгтӕ схызти зонады, кӕйӕнг алӕгӕрста зонады, цас ын бантысти зонады, уый диссаг у. Нафи уыди зынгӕ поэт, прозаик, публицист, комкоммӕзӕгъгӕ философ, ӕмӕ йӕ фыстытӕ иуылдӕр философон хъуыдытӕ йе мзог сты. Махӕн тынг зын у нӕхи не хсӕнӕй кӕй ссӕуы, уый, ӕмӕ кӕд ыл азтӕ рацыдис, уӕддӕр куыстхъом уыдис нырма. Йӕ бон уыдис нырма. Мӕн уырнгӕ нӕ кӕны, Нафи кӕй нал ис, уый. Ирыстоны нӕ разындзӕнис ахӕм адӕймаг Нафийы ном зындгонд кӕмӕн нӕу. Уый йӕ удгасӕй ссис ирон литературӕйы ӕцӕг легендӕ. Йӕ ныхас, йӕ уынаффӕтӕм ын ӕмхуызон хъуыстой президенттӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕймӕгтӕ дӕр. Нацийы сӕрыстырдзинад, куырыхон хистӕр ӕмӕ зондамонӕг хуымӕтӕг уӕздан адӕймагӕй базӕронд, ӕмӕ кӕд фылдӕр аккаг уыд, уӕддӕр цыты митӕ никуы домдта йӕхицӕн. Цытуарзаг нӕ уыдис, ӕмӕ йын уый тыххӕй аргъ кодтой адӕм. Бирӕ, тынг бирӕ сты Нафийы лӕггӕдтӕ ирон адӕмы раз, ӕмӕ йын чи фӕнымайдзӕнис йӕ цинтӕ ӕмӕ бирӕ хорзӕхтӕ. Фӕлӕ уый иуыл стырдӕр ӕмӕ уӕзгӕдӕр хорзӕхыл нымадта йе мтуг адӕмы хорзӕх. Уымӕй уыдис ӕфсӕст, уый сӕрайӕ цардис. Къух бӕргӕ нӕ тасы, фӕлӕ хъыгагӕн Нафийы тыххӕй мах дзурын бахъуыд ивгъуыд афоны. Нафи уыдис курдиатджын адӕймаг, Ирыстоны ныфс. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд базонгӕ дӕн йӕ диссаджы роман фыд Залты митимӕ. Залты мит фӕрсгӕ мӕ цӕстытыл ауайы йе рдзох хуыз. Хъыгагӕн та Ирыстон фӕцух курдиатджын адӕймагӕй. Нафи уыд диссаджы адӕймаг. Уый мӕнӕн ӕрмӕст фыссӕг нӕ уыд, фӕлӕ уыд гени. Джусойты Нафийы ном ӕз чысылӕй фӕстӕмӕ хъуыстон. Йӕ уацмыстимӕ фыццаг хатт базонгӕ дӕн скъолайы, стӕй та университеты. Джусойты Нафийы вахстдӕр хӕлӕрттӕй сӕ иу уыд Чилӕхсӕрты Хъазбег. Ныр уымӕн Нафийы тыххӕй ивгъуыд афоны зын дзурӕн у, ӕмӕ кӕд нӕ кадджын хистӕр фӕстаг рӕстӕджы уӕззау рынчын уыд, уӕддӕр йӕ мӕлӕт не ппӕтӕн дӕр уыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Нафинӕн налис стыр хъыгагӕн. Абондӕргъы мӕнӕ сӕумӕрайсомӕй иууылдӕр журынц мӕнӕн дӕр мӕсӕли кӕнчумы ме бирӕ чидӕртӕ зонынц сӕхӕм ахасты уыдысты ӕмӕ йӕ хотӕ ӕмӕ мӕн дӕр сӕ кӕстӕр ӕфсымӕр хонынц абон дӕр. Ацы уӕззау хабар ӕз дӕр фехъуыстон знон ӕхсӕвы, фыццӕгӕм сахат ӕхсӕвы куы райдыдта, уӕд йӕ сӕртиуӕд ахицӕн ис. Йӕ хойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 12 сахаттӕм куы фӕсӕй кодта, уӕд дам ын афтӕ засагмӕ дам йе схӕссут. Мӕ 30 минут фӕстӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ йӕ нал ӕрбаййӕфтой, афтӕмӕй хардз кодтам ма. Сӕ хистӕр зӕронд лӕг, бӕдӕйнаг Нафи у, егъау нӕуи асӕй, йӕ зонд та бӕрзонд у, нырма нын уӕнгрог у, йӕ бакаст дӕр ӕвзонг у, нӕ йӕм ӕндызӕй дӕр, нӕ дзыллӕйӕн кад у. Къоста Пушкины сӕдӕазы юбилеймӕ афтӕ фыста: Хуыцауӕй арфӕгонд нӕ фестӕм, нӕ сӕртӕ нал сты нӕ бар, ӕмӕ дзӕбӕх зӕгъынхъом не стӕм дӕуӕн, фӕлӕ нӕ ныббар. Уый Къоста Пушкины тыххӕй фыста. Херӕн хасы ныхӕстӕ ӕз комкоммӕ хӕссин Нафийы тыххӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ Нафийы тыххӕй жургӕ бӕргӕ куы зониккам мах дӕр, Нафийӕн йӕхийау журын дзӕбӕх, уӕд куыннӕ зӕгъиккам. Мӕджы хатыр курӕгау ныббар нын уӕд Нафи, зӕгъын нӕ фӕнды ныхӕстӕ, фӕлӕ уыйбӕрц нӕ зонд нӕ ахсы, не взаг нӕ намоны. Мах абоны фӕлтӕр нӕхи амондджыныл хъуамӕ нымайӕм, ахӕм зындгонд адӕймагимӕ иу рӕстӕджы кӕй цардыстӕм ӕмӕ йӕ кӕй зыдтам, уымӕй. Уымӕн та йӕ рухс ном нӕ адӕмы зӕрдӕты цӕргӕ баззайдзӕнис ӕнустӕм. Фӕсмӕлӕт мӕн лӕггад нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы кӕд ӕндӕр хос нӕй, уӕд-иу мӕ бавӕрут нӕ хъӕуы, нӕ нӕуӕг уӕлмӕрды бынӕй. Мӕн уый мӕрдон буцӕн нӕ хъӕуы. Нӕдӕр уӕ цытыл кӕнын мӕт. Йӕ уд мын чи хъардта фӕхъхъауӕн, уый уӕм ис иунӕгӕй ныгӕд. Мӕ мад, мӕ ныййарӕг, уӕлӕуыл йӕ цӕстӕй дард уыдтӕн, сӕттын. Ӕмӕ ныр кӕд чысыл фӕлӕууин йӕ фарсмӕ уыцы ран, мӕрдты. Плиты Георгий Чертхъоты Регина, Кокойты Анжела, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий барӕнмӕ гӕсгӕ Джуссойты Нафийы бавӕрыны фӕдыл арӕзт ӕрцыд паддзахадон къамис. Уымӕн йе сконды сты хицауады уӕнгтӕ, парламенты депутаттӕ, паддзахадон университеты, зонад-иртасӕн институты, фысджыты ӕмӕ ветеранты цӕдисы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Къамисы сӕрдарӕй нысан ӕрцыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Джусойты Нафийы бавӕрыны тыххӕй хӕрдзтӕ республикӕйы хицауад исы йӕхимӕ. Цыппӕрӕмы дон фарастӕм июны 11 сахатыл сгуыхт мӕрдон бар бахӕсдзысты парламенты бӕстыхаймӕ. Рабадтыты стыр залы уагъд ӕрцӕудзӕн Ирыстоны кадджын фыртӕн хӕрзбон зӕгъыны церемони. Уый фӕстӕ 12 сахатмӕ 3 минутыл парламенты бӕстыхайы раз райдайдзӕн фыдохы митинг. Нафи ныгӕд ӕрцӕудзӕн горӕтмӕ ныгуылӕнырдыгӕй бахизӕны, Цхинвалы сӕрмӕ уӕлвӕз бынаты. Уымӕй ацы бынаты бындурӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Кады аллеяйӕн. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ дон фарастӕм июны нӕ республикӕйы расидт ӕрцыд фыдохы бонӕй. Уыцы бон нӕ бӕстӕйы ӕппӕт территорийыл бынмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон тырыса. Ивд ӕрцӕудзысты хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дӕр. Ӕндӕр темӕтӕм. Нӕ республикӕйы иумиаг оперативон уавӕры тыххӕй сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой сӕ дӕлбаруӕвӕг организациты куысты фӕдыл дӕр. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Республикӕйы президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта тыхон ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕн. Ӕмбырды райдианы уыдон иу уысмӕ лӕугӕ ссардтой Джусойты Нафийы рухс ном. Уый фӕстӕ уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой сӕ дӕлбар организациты куысты фӕдыл. Генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕджы информацимӕ гӕсгӕ афӕдзы фыццаг ӕмбисы генералон прокуратурӕмӕ балӕвӕрд ӕрцыд 77 уголовон хъуыддаджы. Уыдон 65 раргом ӕрцыдысты. Прокуроры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хуызы фыдракӕндтӕн раргом сӕ 64%. На конец отчетного периода в производстве Следственного управления находится 33 уголовных дела. Динамика соотношения зарегистрированных и расследованных преступлений в 2017 году с аналогичным периодом 2016 года приведена по следующей таблице. Значит, в 2016 году, я буду приводить уже цифры первого полугодия, поскольку да, да, да. уже подходит, полугодие подходит к концу. Да, в 2016 году было 22, в 2017 году 77. Окончено 7 в 2016 году, 16 окончено в 2017 году. Направлено в суд 3 в 17, в 16 году, 10 в 2017 году. Прекращено 3 в 2016 году, 7 прекращено уже в 2017 году. Но прекращено это в связи с амнистией. Уже с учетом дел, которые были прекращены по амнистии. Значит, направлено по подследственности, 6 было направлено в прошлом году, 12 летом, значит, приостановлено 2 в прошлом году, 9 летом. Значит, здесь у нас идет рост уголовных дел, которые приостанавливаются за розыск и за неустановление лица, совершившего преступление. Президент Бибылты Анатолий генералон прокуратурӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕхгӕд ӕрцӕуой ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанийы рӕстӕджы ӕнӕзакъонон митингты хайад чи иста, уыдон ныхмӕ цы хъуыддӕгтӕ гом ӕрцыдысты, уыдон. Я думаю, что вот это все надо оставить в покое. Не надо больше раздражать людей. Не надо больше раздражать. В то же самое время, в то же самое время, каждый гражданин должен понимать, что есть закон, по которому мы все должны жить. Жить в том обществе, где мы есть. И никому, конечно же, не позволено незаконно делать митинги, незаконно совершать какие-то действия, незаконно там, призывать людей там, к разным действиям. Мы должны навести сегодня порядок, исходя из того, что мы сегодня должны все сделать для того, чтобы абсолютно не было раздражения сегодня в обществе. И исходя из того, что мы сегодня, наша цель и цель нашей работы – консолидация общества, консолидация общества. Я считаю, что это все надо прекратить. Причем дать им предупреждение, чтобы эти люди понимали, что в следующий раз при таком каком-то раскладе это уже будет не какое-то административное нарушение, а более жесткое восприятие этих действий. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Уалыты Муртаз фехъусын кодта, нӕ республикӕйы территорийыл фӕстаг къуыри цы фыдракӕндтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд ӕртӕ фӕткхалӕн цауы. Уыдон ӕхсӕн сты нӕ республикӕйы территорийыл тыхджын препарат Лирикӕйы уӕй кӕныны хъуыддаг дӕр. При реализации оперативной информации по улице Ленина в городе Цхинвал была остановлена автомашина, в которой находилась подозреваемая в реализации сильнодействующего препарата «Лирика». Ею оказалась, я озвучу фамилию, гражданка Токмаева Рита Федоровна, 68 года рождения, житель города Цхинвал, улица Ленина, 195, в сумке которой было обнаружено и изъято 114 капсул запрещенного в Республике Южная Осетия сильнодействующего препарата «Лирика». Вот. Хочу доложить, что ранее гражданка Токмаева привлекалась к административной ответственности за незаконный ввоз, аналогичное преступление, ввоз на территорию республики крупной партии лекарственного препарата «Лирика» и подвергнута судом административному штрафу в размере 20 тысяч рублей. Тогда у нее было изъято около 1200 капсул этого препарата «Лирики». В настоящее время в ее отношении проводится, закрепляется материал, делается экспертиза для этой лирики, и в ближайшее время в ее отношении будут приняты законом предусмотренные меры. Уалыты Муртаз банысан кодта, зӕгъгӕ, Лирика парахат кӕныны фӕдыл 2 000 сомы ивары стыр зиан нӕ хӕссы йӕ парахатгӕнӕгӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министрад кусы закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл проектыл, кӕцытӕ бар ратдзысты санкцитӕ фӕкарздӕр кӕнынӕн. Президент балӕууыд ацы хъуыдыйы фарс ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, зианхӕссӕг буарадтӕ парахатгӕнджытӕ зиан ӕрмӕст фӕсивӕды ӕнӕниздзинадӕн нӕ хӕссынц, фӕлӕ ма сӕ разӕнгард кӕнынц фыдракӕндтӕ саразынмӕ дӕр. Я, насколько понимаю, это не первый раз ее задерживаются вот этим препаратом, правильно? На самом деле ведь Токмаева эти препараты своим детям не дает. Да? Токмаева убивает наших детей. Убивает. Не портит здоровье, подчеркиваю, не калечит, а убивает. Молодые люди, которые берут, они деньги где берут? Или дома, или после этих краж, о которых вы докладываете. Надо подойти самым суровым образом, строгим образом, жестким образом к таким проявлениям. Проявлениям распространения наркотиков, в том числе, конечно, лирики, может быть, тяжелых наркотиков, там, легких наркотиков, без разницы. Но против них мы должны восстать. Мы же помним, сколько молодых людей мы потеряли в одно время. Сколько мы молодых людей потеряли. Ӕмбырды хайадисджытӕм президент бахатыд, цӕмӕй сӕ хъусдард аздахой Хуссар Ирыстоны бар кӕмӕн нӕй, уыцы хъазӕн автоматтӕй пайда кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Почему они работают? Закон-то есть. А куда смотрит УБ, там, следователи, там, другие какие-то ответственные люди? То есть, опять-таки, что у нас? Коррупционная составляющая. Я тебе деньги заплатил, только ты ничего не говори. А где руководители? Если есть закон, этот закон должен выполняться. Мы же не с бухты-барахты закрыли эти игровые автоматы. Ведь много обращений было, ведь люди оставались в семье без денег, без ничего, все это спускалось непонятно куда. Я вас очень прошу проработать этот вопрос тоже. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон куыст ӕрцӕуа ӕнӕзакъонон ногдӕтты ныхмӕ. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Хуссар Ирыстоны территорийыл цы давыны цаутӕ ӕрцыд, уыдон раргом кӕныны фӕдыл куыст фӕтыхджындӕр кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Нӕ дыууӕ бӕстӕты министрӕдтӕм куыст кӕныны ахсджиагдзинад уӕрӕсейаг коллегӕты ӕххуыс, стӕй иумиагӕй информацион центр саразыны фӕдыл ныхас цыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг фыццаг классы паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Игорь Зубовӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады хӕдивӕг Игорь Зубовы. Бибылты Анатолий банысан кодта нӕ дыууӕ бӕстӕты министрадтӕм куысткӕнынады ахсджиагдзинад ӕмӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ӕххуыс. Хочу сказать, что согласно договорам, который был подписан между президентами Российской Федерации и Южной Осетии, согласованы ряд мероприятий по соглашению между нашими ведомствами, Министерством внутренних дел Южной Осетии и Российской Федерации, которая на сегодняшний день довольно в активной фазе их обсуждения. Практически по всем этим моментам решения приняты. Практически есть понимание того, что необходимо делать, что необходимо делать, чтобы и оптимизировать работу Министерства внутренних дел и улучшить материально-техническую базу, увеличить зарплату сотрудникам Министерства внутренних дел. И я думаю, что по всем этим вопросам общий знаменатель мы обязательно найдем. Уый фӕстӕ Игорь Зубов дӕр арфӕ ракодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн йӕ ног бӕрнон бынаты тыххӕй. Мы всегда радуемся, когда наши друзья достигают каких-то новых высот. Я, конечно, действительно уже 5 лет занимаюсь Южной Осетией. Для меня республика уже в определенной мере как знакомая и очень испытываю братские чувства реальные, и те проблемы, которые здесь есть. Много раз, когда обсуждали тоже тематику, может, еще отдельно будет возможность тоже поговорим. Я считаю, что вот в тех организационно-правовых формах, которые сегодня существуют, конечно, можно сильно варьировать, искать различные оптимальные модели. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд иумиаг информацион центр саразыны фӕдыл, кӕцы уыдзӕнис Хуссар Ирыстоны. Йӕ сырӕзтӕн рахицӕнгонд ӕрцыдысты фӕрӕзтӕ, банысан кодта уӕрӕсейаг уазӕг. Куыст цӕуы уыцы фӕрӕзтӕ раст бахардз кӕныны фӕдыл. Ныридӕгӕн рахицӕн ӕрцыд бынат, цыран арӕзт ӕрцӕудзӕнис центр. Центр – это юридически самостоятельный орган. Это фактически международная организация. И у руководителя центра очень большой спектр, значит, вариативности в принятии решений. И учитывая, что как бы он является местным товарищем, да, и мы надеемся, что ему будет проще решить все. Тоже будем ему помогать, в чем можем, но я обращал его внимание на то, чтобы сейчас быстро очень сделать все сметы, проектную документацию, сметы, сделать все необходимые закупки, чтобы мы в этом году вот реально вышли на строительство. Центр цы функцитӕ ӕххӕст кӕндзӕн, уыдоны хсӕн уыдзысты ДНК рабӕрӕг кӕнын, ӕхсӕнгарзы хыгъды сӕвӕрын ӕмӕ йӕ срегистраци кӕнын. Будет работа, связанная с розыском скрывшихся преступников. Помимо того, что криминалистические учеты какие-то там мы совместно будем вести. Мы, в принципе, и закладывали это, что можно сделать такую небольшую, высокотехнологичную криминалистическую лабораторию. Я согласен, что одной из задач может быть это связано с ДНК-тестированием. Такая, может быть, ДНК-лаборатория. Подумать о том, чтобы на центр возложить такую важную для республики миссию, как учет оружия и идентификация оружия. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйӕн ахсджиаг у тыхон структурӕты кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст. МЧС уже сегодня, которые сегодня есть, которые сегодня пойти на пенсию, они должны прийти, сдать свои документы в МВД Республики Южная Осетия и оттуда уйти на пенсию. Другого варианта нет. И когда вот готовилось это соглашение, когда я был министром МЧС, я этот вопрос поднимал, поднимал на правительство, поднимал в Москве. Все дороги, скажем так, вели все-таки в МВД. У МЧС своего пенсионного фонда нет. Равно как и у Генеральной прокуратуры его нет. Равно как и у ИН его нет. А сегодня этот вопрос уже сейчас стоит. Людей не могут увидеть, потому что не могут обеспечить пенсию. Он выходит на пенсию и получает минимальную пенсию, там, 2,7 или там, 6 тысяч рублей. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ ма ноджыдӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты фӕткхалӕн ӕмӕ давыны цаутӕ раргом кӕныны хъуыддаджы техникон ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ сӕ коллегӕты нӕ республикӕмӕ ӕрӕрвитын. Тыбылты Эльвира, Коцтайы Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Посты маркӕтӕ сты хӕдбар паддзахадты визитон карточкӕтӕ. Банысан ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы посты маркӕтӕ бахуыссын кӕныны сӕрмагонд процедурӕ уадзыны рӕстӕджы. Абон ма дыууӕ республикӕты минӕвӕрттӕ бафыстой бадзырд дӕр. Церемони хайад райста науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Посты маркӕтӕ бахуыссын кӕныны процедурӕ уагъд ӕрцыд нӕ республикӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл ӕртӕ азы цы хӕсты цытӕн. Церемонийы райдианы дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ газ загътой кӕрӕдзийӕн ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, посты маркӕтӕ сты хӕдбар паддзахадты визитон карточкӕтӕ. Сегодня к нам с рабочим визитом приехала делегация с Донецкой Народной Республики на специальное угощение совместной художественной почтовой марки. Почтовая марка – это не только знак почтовой оплаты, это государственный знак, символ данной страны, национальности ее политического строя. 2016 азы ма Донбассы уагъд ӕрцыд ноджыдӕр иу фембӕлд, уӕд та ардӕм фӕхуыдтой Хуссар Ирыстоны делегацийы, цыран уагъд ӕрцыд ахӕм процедурӕ. Для меня большая честь сегодня присутствовать на этом мероприятии, представлять народ Донбасса, Министерство связи Донецкой Народной Республики. Прежде всего хочу сказать спасибо всем, кто организовал данное мероприятие, участвовал, способствовал тому, чтобы оно сегодня состоялось. Маркӕтӕ рауагътой чырыстон динимӕ баст темӕйыл. Нӕ республикӕйы маркӕйыл ис Цхинвалы арӕзтцӕуӕг чырыстон ӕртӕиуоны аргъуаны ныв, Донецкы Адӕмон Республикӕйы маркӕйыл та Спасо-Преображенский соборы ныв. Именно православие символизирует идею нашего общего духовного единства, наше общее историческое и культурное наследие. Верю, что спецгашение данных марок еще больше сблизит наши народы. Уый фӕстӕ уагъд ӕрцыд иумиагӕй рауадзгӕ аивадон маркӕты бахуыссын кӕныны процедурӕ. Абон ма дыууӕ республикӕты минӕвӕрттӕ бафыстой бадзырд. Нырӕй фӕстӕмӕ республикӕйы паддзахадон унитарон куыстуат Постон-телеграфон службӕ ӕмӕ куыстуат Почта Донбасса ӕмкуыст кӕндзысты бастдзинады фадыджы. Фембӕлды кӕрон дыууӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Козаты Дзерассӕ, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Абон у фӕсивӕды ӕхсӕн адӕмон бон ӕмӕ нӕ республикӕйы бӕрӕгбонты календарӕ дӕр нымад цӕуы иууыл нысаниуӕгджындӕр боныл. Уый цытӕн республикӕйы фӕсивӕдӕн рарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта нӕ фыдӕлты кадджын ӕмӕ трагикон фӕндаджы тыххӕй, кӕцытӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕдтой сӕ фыдӕлты зӕххыл ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, ныры фӕсивӕд дӕр кӕй нӕ ферох кӕндзӕнис уыдон хъӕбатырдзинад. Республикӕйы фӕсивӕдӕн ма бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодтой Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцӕуӕг мадзалы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд республикон аивадон конкурс «Уӕздандзинады ныхасы кодексӕн». Конкурсы нысан у фӕсивӕды аив ныхасыл цайдагъ кӕнын. Конкурсы хайадисджытӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодтой ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодтой ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ Россотрудничествойы сӕргълӕууӕг Михаил Степанов. Мадзалы дыккаг хайы та уагъд ӕрцыд журнал «Русское слово в Южной Осетии» дӕсӕм номеры презентаци. Дорогие друзья, я хочу поблагодарить всех, кто пришел сегодня на нашу встречу, на наше мероприятие. В зале присутствуют прежде всего члены кафедры русского языка, потому что сегодня мы подводим итоги тех мероприятий, которые запланировала и провела кафедра русского языка совместно с Российским центром науки и культуры. С удовольствием вашему вниманию мы представляем 10-й юбилейный номер журнала «Русское слово в Южной Осетии». Хочется поблагодарить всех авторов статей, которые вот представлены в этом журнале. Вы знаете, все статьи интересные, они разноплановые, они читаются с удовольствием. Обратите внимание, что впервые мы опубликовали вот фотографии о работе школы молодого учителя. Такая школа создана при ассоциации для тех, кто начинает свою профессиональную деятельность, учительский старт. Руководителем школы является Алла Петровна Пухаева. Сӕ архайдӕй барухс кодтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Ацы мӕйы Сочийӕ уагъдцӕуӕг музыкалон фестивалы хайад райста нӕ горӕты музыкалон ахуыргӕнӕндоны хоры коллектив дӕр. Нӕ бӕстӕйы минӕвӕртты курдиат ӕмӕ цӕттӕдзинад хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрмӕст конкурсы организаторты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хайадисджыты зӕрдӕты дӕр. Ӕвддӕсӕм июнӕй дыууындӕккӕгӕм июнмӕ Сочийы горӕты уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон музыкалон чемпионат «Лазурная волна». Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны хоры коллектив дӕр ӕмӕ ӕрыздӕхтысты сыгъзӕрин майданимӕ. Хоры уӕнгтӕ сӕххӕст кодтой ӕртӕ зарӕджы, гала-концерты та сӕххӕст кодтой Ӕлборты Феликсы фыст зарӕг «Ирон чындзӕхсӕв». Фестивалы хайад райстой Цӕгат Кавказы республикӕты, Абхаз, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр рӕттӕй дӕр. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыры хайады гӕсгӕ Бесты Сӕрмӕт та сӕххӕст кодта попурри ирон адӕмон инструменттыл цӕгъдыны номинацийы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. До сих пор мне не верится, что я смогла вывести свой коллектив. Я очень им благодарна, девочкам. Очень все прошло у нас организованно. И туда, и обратно нас встретили. То есть, ну, ни одной минуты у нас не было заминки, чтобы мы вот где-то остановились, ждали кого-то. Все у нас было очень хорошо. В будущем хочется, если будут еще раз нас приглашать, чтобы был весь коллектив, потому что у нас не полный состав получился коллектива нашего. И хочется, чтобы другие произведения мы показали. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны сӕргълӕууӕг Гаджиты Жанетта бузныджы ныхӕстӕ загъта культурӕйы министрадӕн, ацы фестивалы сын хайад райсын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Я хочу поблагодарить свой хор. Вот они сидят. Я девочкам приношу огромную благодарность. Поездка состоялась при огромной поддержке Министерства культуры, финансовую поддержку и, в принципе, всечастную поддержку нам оказало Министерство культуры. Мах иууылдӕр федтам ирон культурӕ дӕр ӕмӕ ирон аивад дӕр никӕмӕй къаддӕр у ӕмӕ нӕ тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл айстой ӕмӕ нӕхи дӕр тынг хорз равдыстам. Конкурсы организатор Ауез Бетурганов тынг райгондӕй баззад нӕ республикӕйы музыкалон ахуыргӕнӕндоны коллективы хорз цӕттӕдзинадӕй. Очень рад приветствовать замечательный коллектив Республики Южная Осетия на втором международном чемпионате музыки «Лазурная волна». Южная Осетия всегда активно принимает во всех проектах Мирового арктического комитета, и сегодняшний праздник не исключение. Особую благодарность хочу выразить министру культуры Республики Южная Осетия Жанне Виссарионовне, президенту республики за поддержку нашего проекта, за то, что этот замечательный коллектив мог представить вашу замечательную республику на этом международном форуме искусств, и что Южная Осетия всегда в авангарде всех новых, интересных, творческих побед всегда сопутствовала вам. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны коллективӕн ацы концерт уыд сӕ фӕстаг ралӕуд сценӕмӕкӕсджыты раз республикӕйы ӕддейӕ. Кокойты Анжела, Козайты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕвӕрд дзы ӕрцыдысты ног бандӕттӕ, сывӕрдзысты ма урнӕтӕ, кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзысты рухсытӕ дӕр. Не мбӕстӕгты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу горӕты цады был, цӕмӕй цӕрджытӕ райзӕрдӕ ӕрвитой сӕ сӕрибар рӕстӕг, уый тыххӕй хӕрзарӕзт цӕуы цады алфӕмблай территори. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты федта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Коммуналон службӕтӕ горӕты цӕттӕ кӕнынц сӕрды найӕн сезонмӕ. Мӕгуырау боныгъӕдтӕ кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ ацы аз уый райдыдта фӕстӕдӕр, фӕлӕ цад куыддӕр донӕй байдзаг кодтой, афтӕ цӕрджытӕ цӕуын райдыдтой ардӕм сӕхи найынмӕ. Кӕд сӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр ӕрвылаз дӕр бафӕдзӕхсы ацы хъуыддаджы мӕгуырау фӕстиуджыты тыххӕй, уӕддӕр. Наша задача как санитарной службы информировать население периодически о качестве той воды, которая находится в озере. То есть доводить до населения информацию. Ну, могу уже, пользуясь случаем, сказать, что вода в озере не соответствует. И если взрослые там будут купаться, и они не заглатывают, они как-то контролируют себя и не заглатывают воду, да, то вот эти маленькие дети, плескаясь вот в этой воде, они, к сожалению, и заглатывают воду. Поэтому мы бываем постоянно настороже, что вот именно в этом сезоне, это сейчас сезон роста обычно острых кишечных инфекций, и вот это для нас является дополнительным, скажем так, источником беспокойства для нашей службы. Цад у нӕ горӕты цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу, цыран сӕ сӕрибар рӕстӕг фервитынц куыд рӕзгӕ фӕлтӕр, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Ӕнӕниз царды хуызӕй архайын кӕй фӕнды, уыдон дӕр сӕ бон у ам спортӕй архайын. Ахсджиаг у, цӕмӕй цады алыварс территори ӕрмӕст хӕрзарӕзт ма уа, фӕлӕ ма уа сыгъдӕг дӕр. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ алы бон дӕр бафснайынц цады алыварс территори. Горӕты администрацийы пресс-нымӕрдар Коцты Зӕринӕ нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ам ӕвӕрд ӕрцыдысты ног бынӕттӕ. Сӕвӕрдзысты дзы бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзысты рухсы фонартӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕуынц горӕты цады алыварс территори ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фӕдыл. Ам цӕрджытӕн сӕ бон суыдзӕн сӕ сӕрибар рӕстӕг культурон ӕгъдауӕй ӕрвитынӕн. Алы бон дӕр вӕййӕм Бойдоны озеройы, алы бон дӕр Джынойы. Изӕры ме мбӕлттимӕ ӕрбассӕм озеромӕ ӕмӕ бондӕттыл бодӕмӕ нӕ рӕстӕг ӕрвитӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ нӕ бондӕттӕ тынг сӕнч. Дзӕбӕх у бондӕттӕджы кӕй сарӕзтой, изӕгдарӕй кӕй бакодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмджы ноджы сты, фӕлӕ мохтаджы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы ноембойдӕмӕ дарддӕр дӕр ноджы стӕм. Тагъд рӕстӕджы вообще ӕнӕхъӕн чъибо дӕр ӕмбырд кӕнджысты. Тынг приятно у, нӕ ахӕм бондӕттыл дӕр бодын, рӕсугъд бондӕттыл. Бузныг нывтӕ дӕр сисын ахӕм бондӕттимӕ. Сӕрды тӕвды боны цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ уарзынц ам сӕхи найын. Уыдонӕй бирӕтӕ нӕма ӕдӕрсгӕ нӕ зонынц ленк кӕнын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ныййарджыты тыхсын кӕны ивӕрзынгӕнджыты фарст. Горӕты администрацийы пресс-службӕйы нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй ам райсомӕй изӕрмӕ радгӕс вӕййы 40 ивӕзынгӕнӕджы, кӕцытӕ ацӕугӕ азы сӕрмагонд ахуыртӕ рацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Спортивон сбортӕ ӕдӕппӕтӕй хайад исы фӕндзай адӕймаджы. Сӕ уадзыны сӕйраг нысан у, цӕмӕй спортсментӕ сӕхи ерыстӕм хуыздӕр бацӕттӕ кӕной ӕмӕ бацахсой призон бынӕттӕ. Ацы аз сбортӕ уагъд цӕуынц Знауыры районы, цыран ма уазджыты зонгӕ кӕнынц районы рӕсугъддӕр бынӕттимӕ дӕр. Спортсментӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Уттаты Алена дӕр. Знауыры районы уагъдцӕуӕг ӕрвылазон сборты ӕрмӕст районы спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ нӕ фӕисынц хайад, фӕлӕ ма ӕндӕр рӕттӕй ӕрцӕуӕг спортсментӕ дӕр. Ацы хатт дӕр та ардӕм ӕрбацыдысты Цхинвалы спортивон организацитӕй ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр ӕдӕппӕт 25 адӕймаджы. Сборты хайадисджыты нымӕц иумиагӕй сисгӕ та у фӕндзай адӕймаджы. Тренировкӕтӕ дзюдойӕ фӕцӕуынц бон ӕртӕ хатты. Ахӕм ерысты фӕрцы ӕвзонг спортсментӕ ахуыр кӕнынц кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл. Уыцы фӕлтӕрддзинад сын дарддӕр рабӕззы, алыхуызон ерысты хайад куы фӕисынц, уӕд. Сбортӕ спортсментӕн ӕххуыс кӕнынц ерыстӕм сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынӕн ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсынӕн, кӕцытӕ уагъд фӕцӕуынц куыд нӕ республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Дзюдойӕ тренер Гӕджиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз октябры мӕйы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райсдзысты Уӕрӕсейы чемпионаты, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Хъырымы. Сывӕллӕтты хсӕн бирӕ ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ Санкт-Петербурджы ӕмӕ Абхазы уагъдцӕуӕг ерысты бацахстой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Сборта военбойдон, сты сборт фаста улафтка. Улафт военбойдон, ма сты уже ну сентябрь ройдон соревнования. Военбойдо Россия разма отбор. Ма кадма уши отбора мидаг ромбулой, ва час Россия. Кадма ромбулой июл дар ва чавжист. Фалаҷ ромбул то и одимо ма шавжинис. Одунисты пятый годай гетцелдарта чистый. Четвертый, пятый годай гетцелдар седьмой, восьмой. Ишче ახამთა მაცელ ხსაზოსთან. ნუ იჟაჟი ყავდა, ის რესპუბლიკა ჩემპიონთა და მის ის მონა მოჯ Россия ჩემპიონთა და Цӕгатирыстойнаг спортсментӕн знауырӕгтӕ сорганизаци кодтой экскурситӕ. Уыдон уазджыты зонгӕ кӕнынц районы рӕсугъддӕр бынӕттимӕ. Спортсментӕн арӕзт ӕрцыд ӕмбӕлон уавӕртӕ, улӕфӕн хатӕнтӕ, цыран ӕрвитынц сӕ сӕрибар рӕстӕг, хинайӕнтӕ, хӕринаггӕнӕн. Дзюдо ӕмӕ самбойы спорты мастер, дунейон первенствойы бронзӕйон призер, Уӕрӕсейы первенствойы уӕлахиздзау Джиоты Алан 7 азы архайы спорты ацы хуызӕй. Уый сбортӕм ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуӕй. Эти сборы проводим для подготовки к первенству России, к чемпионату России, который пройдет в сентябре в городе Нальчике. Вот. Мы готовимся как над функциональной подготовкой, так и над техникой. Но больше времени уделяем работе с железом. И еще в конце августа планируем провести сбор здесь также в середине августа до конца месяца. Каждый год здесь бываем, каждое лето. Фалакосдыван, нен хуздары удунима хасустам, эринку хачам, ваннен хуздары ушамасти, фалсонентам кошам, ваннен хуздарын чундар вай хасен. Бо зудума куцаой, ваттен филдарым бартау, дженис, одун дар намар шөдестима. Мохсима хашам фала офтана эру саммашты канами фаластин им балта. Дзюдойӕ ӕрвылазон сбортӕ фӕуыдзысты июлы мӕйы райдианы. Отаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 27 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы та 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 24 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.